ti Masakbayan. Kat ita papagayam, isagot mi kada kayo, ti paggibusan, ti serye tayo ita alawas na pauluan. Probinsyana, dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Nasingpat kan nagagat ka, Edward. Saan ka narigat nga ayaten? Ikanak lang iti sumagmamano agundaway nga agpanunot. Amumat, jak pa'y naggraduar. Sapay ko man, tayo ti kabita na panawan. Yet nagmunti pangadang mo, Cherry. Intun graduation ko ang mga dangak, Edward. Marigrigat aklaeng. Kat sapay ko ma, ta di nakpaayan gapo iti kinamaringrigat ko. Saan ati kasasaad iti biyag ti may sa atao tikit kitaak? Ta saan akas ta ti panirigak iti biyag? Agyamanak no kasta. Umadanin ti graduation ni Cherry. Mapan ka DJ syudad? Wan bro, ibagak ka ni James, ta kuyugan na ti inakan kabsat ni Cherry. Kuyugan na ida ko nam bro? Wan, itulod na ida iji balay, ta sana mabalin ang mapanda amin iji dormitoryo. Awan pagturugan da ijay. Kahit ibagam ka din abalay mo da ijay. Saan pa eh? Imbagak abalay ti among ko, iti dimagas kami. Dandani nga roden maibutaktak ti sikretom bro. Anti, napan ka din ni Cherry J. Syudad? Ay, wan barok. Napanain sa gana ti aramaten na ijay ngagturpaus. Intayo mo't nga roden ante. Makidagas tayo ijay balay ti among ni Edward. Awan nga ta ti among na ijay. Ang mga nodi na tayo palubusan barok. Ha? Imbaga namat nga ijay ti papanan tayo, ante. Intayo kid din, tapno san tayo amaladaw. Ada nga ta ni Cherry ijay. Wano, ijay pa'y dormitoryo ti ayan na. Naku namat na Edward asukunan na kanu ijay dormitoryo. Sakbay asumangpat tayo. Tapno may sa ti pagrubuatan tayo, ante. Kasta ka day. Nagsingput-mut day ta nagayambaw. Jay nga ta sponsor ni Cherry. Agparang nga tamay. Adayo ka di pa iti terminal ti bus, iti pagdagusan tayo, abalay manong? No dito'y ayan tayo, asidag tanarwam tayo amag na. Ang unoy jay, adayo kunada, taaglugan tayo pa iti tricycle. Intayo nga roden manong. Nasaysaya at numakalugan tayo adagos iti bus. Da kayo nga rod ti ururayag. Intayo nga rodan. Barang makita tayo mo ti sponsor ni Manang Cherry. Edward, imay ka mo't dito yung dormitoryo. Umay ka dito umunag ka. In text ni James, nakalugan karon dananang mo itibas. Imbaga ka ni James, nga yung balay ni among ko ti pagturungan da. Umay ka ni Jay, ta ijay tayo nga grubuan. Itugot ko ijay balay ti amom, dagiti arwatak nga agturpos. Una, ta ijay tayo nga grubuan. Saan kanton nga umay pa ditoy? Sige nga Rod, Edward. Mabit lang tainak pa'y alaan. O sige, ang mga nuunaan data dananang mo ang makadanon inyo balay ti among ko. At data manan dito balay ti amom. No at dada siguro. Ang mga no di da palubusan dananang nga agyan ditoy. Apay kit dinasaan. Probinsya ti paggapuan da. Kat awan pagdagusan da dito syudad. Sapay saan daan naruam dito syudad. Ta syempre, ije probinsya at talaga ti paggigyanan da. Ure, probinsya na da. Kat nasaya mo ti galad da. Nasaya at ti ugali da. Mabayag pa'y nga tadananang. Awagak ni James. Tadamagak no dandanidan. Hello, Edward. Nakaawag ka man. Mabayag kayo ka di ba? Kasangsangpot mi dito'y terminal, bro. Mangalak lang iti tricycle pagluganan mi.
Sige nga rod, bro. At dan ni Cherry dito balay ni among ko. Saan kayon ato magaspay iti dormitoryo? Agyaman kami unay kan ka, bro. Saan kami ang makasubalit kan ka? Pakaragsakag tira aramidek, bro. Saan ko akasapulan ti subalit? Sige nga rod, bro. Urayin da kami latan dita. Nangag mo mati saritaan mi. Naka-loudspeaker mat. Wan, Edward, kayat ko ang makita ti sponsor ko. Saan ka di ang makaumay? Tsaka mo, adagayam ibagak. Anyay ti banag ti nabayagan ngayon unloy kukin ka. Iriing ko manan nga ibaga Anya ka di dayjay. Imbagam nga itangal daw ti panangyat nagmoy ti sungbat ti arungain kukin ka apanagayat. Dayjay ka di? Gapo iti kinasayaat mo kanyak. Mom, nabayagan nga damat panagayat ko kan ka. Anya, ulit naman ti imbagam. When tisongbat ko kan ka. I love you, Edward. Oh, agyaman ako na, Cherry. Kunak no mapaayakan ka. Si kalaunay ti maikari. Maikari? Anya ti kayat mo asawan? Si ti maikari dito'y nanumuunay a puso ken biyag ko. Ang pangaasim di mo pa'y kidkid dawan nga agkalay satan. Bayam, pagsaritaan tanto dayta. At da kamin, bro. Kadwak da ante, kan lili. Umunag kaya nanang. Si papanakkelak amang ibaga, akaayan ayat kun ni Cherry. Kasta ka day? Ay, sapay ko ba? Tanaragsak kayo adwa. Tabukod yung mat apanggadang dayta. Maragsakan naklaunay nanang. Ipapabalayo la tanto'y balay ko. Saan kayong nagbabain? Balay ko kung amatan, bro. Ang mga numangag nakati amom. Awalan nyaman na, bro. Paisaganak tila misaan. Hamangan tayon. Inak tumulong. Saan na, Cherry? Agyan tayo pa dito, itada pagsasaritaan tayo. Makaamudan iji kusina. Ay, sino nga tati aday tirwar? Inakman kitaan. Ha? Bro, kumusta? Da kayo ka din? Amumunti kayat ko asawain. Wan, bro. Dakamin ka ni Cherry. Kahit, anya nga ro dita? Amudan? Ha? Saan pa? Anya ka di dayjay, engineer. Ah. Anya ka di tirumbang amaamuan, May. Kuha na. Di yung amin patyan amin nga ibagbagan ni Edward. Anya ti kayat yu asawan, engineer. Si Muro talakuman, idi inawis na ta ni Auntie Lucia, nanang. Ay, saan ko akayat ang makita nga agmartsada iti panagturpos ni Cherry? Sa bagay. Inton siyak matagmarcha, saan ko matida nga awisan? No ko manapanta. Makita ta ko ti panaggraduar na. Saan aya? Naunaan tamat ngamin tinagkadkad. Inyawis mo't ni Cherry kanya. Ngam, imbagak nga da importante nga ramidak. Sana bale? Madanon tumat ti graduation mo, anak ko. Anya ti kayat yu asawan, engineer. Ni Edward tinang sponsor kin ni Cherry nana. Sana janitor da ito'y gayam ko. Isu ti akin balay dito'y. Ken maysa, isu ti akin pasdak itinago JT-an ni Cherry. Anya? Apay nagtrabaho ka, akas laborer. Siyak ti akin nakamiti day tanana.
Tinasayaat. Intayo kit di mangan. Mabisina kon. Sige, intayo na di kusina. Nakaisagana mo't siguro ti katulong. Grabe ka, Sir Edward. Apay ang nagtrabaho kay Jepasdag. Dinto tabos kagayam iti agduduma a negosyo. Di nag-awagan iti sir. Awagan na ka kasi ti sigod nga awag mo kanyak. Awan nagbaliw. Nakam ni Arthur dagi dyan na pasamak. Di dak pagdamdamagan ta ni mabisinak. Mga anak pa'y. Ay, mangantayo ko na kuma. Kasado ti pa nagsubalit mi kan kabaraok. Si kagayam ti sponsor iti panagadal ni Cherry nga anak ko. Inaramid ko da jay. Ta nakitak ngamin ti kinagagat ng aglako. Idin to tamay sa abalasang. Ay, anyan ang nagsaya at ti pa nagpuspusong barok. Madamdamalaeng, umulin iti entablado ni Cherry ang magawat iti diploma na. Ading, apay adi ka matagtagari? Manang, saan matgayam agagangay at trabahador ni Edward? Milyonaryo matgayam. Mas daawak nga rod iti imbaga ni engineer. Ti amok, gagangay laang akas kada tayo. Big time ka, manang. Agasam, nagdakkel to'y balayda. Ti CR, nagdakkel. Kaslamotan iti kwarto, tayo balay tayo. Bilibak iti pa nagpamarang na, akas gagangay a tao. Diyak matukod a panunutan, no apay ang nagpamarang at trabahador. Jack ni namnama, amag na kumlawdi ka matgayam. Apay adi mo imbagbaga. Kablawan ka, my love. Thank you, my love. Sorpresak mat aday jay. Ang basit lang day jay a sorpresak. Ang ti sorpresam kada kami. Grabe. Ay, nakablaawan ka anak ko. Kung naknugagangay ka laang agturpos, di mo imbagbaga amag na kumlaw di kagayam. Agyaman ak nanang. Isagot ko day tapang madayaw kada kayo. Ay na, sorpresa timpayo adwa. Kablawan ka, kapid. Agyaman ak kapid. Agyaman ak unay kada kayo amin. Baligi tayo dagitoy. Ta nagtitinulong tayo amin. Agyaman ak unay ken ka. My good impostor lover. Imbag ta good impostor. Sana bad impostor. Apay anag pamarang ka. Kasasayaatan nga impostor. Simbang petmet dalu siya. Nakakutsida may. Tiyemot agnagan iti Edward at trabahador tinag-drive. Kotse siguro ni engineer, kat iso tinagmaneho. Ammo gayam ti loko ti agmaneho. Win nga rod. Ay, apay anadagsan ti darak iti day dyan loko. Uray siya nga rod nanang. Nadagsan matidarak kan kuana. Kuna ni James, adakal kanumot tinaitultulong na ka ni Cherry. Nasingpat kanumot. Nasingpat la siguro, tadakayat na. Ang mga nagrayo ka ni Cherry. Nasyak, Jack man la kayat. Trabahador laang. Umay kayon, tasimbang putan tin take out ni Edward amakan. Umay kayo kanu ayaban, kung nadaan ti Lucia kan Cherry. Blowout? Pangalaan ko mamat ngay ni Edward? Milyonaryo mat gayam da jalo ko. Saan nakas kada tayo? Anya! Ay, ulitin man timbagam. Ha? Agpaiso ante. Milyonaryo ni Edward. Isugayam tinalimod anang sponsor iti panagadal ni Cherry. Anya ti trabaho na. Taapay ako ng amilyonaryo. Bak nang anegosyante, ante. Ha? Imay kami.
Ta umay kami agkid daw iti dispensar. Gapo iti made nga impakpakita mi ken ka iti kalabos, Edward. Ay, kunami ngamin no. Linipat kong dagijay, nana. Ti kasayatan ita, ket agkakapyatay amin. Ket maragsakanak, ta sinumbatan ako ni Cherry. Da kami, nana. Ay, kasta ka day. Adda planok amang ibangon iti pwesto dananang iti syudad. Ti ila ko da, ket ti luto da diti probinsya. Ti agduduma, akan kanan. Wan. No kayat yo, umay kayo mat, tas swelduan da kayo. Saan kayo mat nga agisorsor? Aglako kayo inyo mismo a pwesto. Umanugot kayo kade iti plano ni Edward. Amang ibangon iti pwesto ti kankanan ijay syudad. Awan matdakas na, auntie. Da kayon to ti kadwa ni nanang, no kayat yo. Taagtrabaho akto iti opisina ni Edward. Mabalin ka day, balasang ko. Wen auntie, kunana ati kano ipanagan na iti pwesto, kat merienda probinsyana. Ado ngamin ti mangayat iti merienda ti probinsya, tanaimas. Ay, awan, naimas ngagpaiso ti luto a merienda iti probinsya. Ay nabalasang ko. Nagasat ka kani Edward. Ditan papagayam tinaggibusan, ti serye tayo itaalawas a napauluan. Probinsyana. Dito'y drama tayo, ti masakbayan. Nagparangan dagiti papagayam yu iti radyo akaskada. Mary Ann Nalika, Teresa Kalay, Virgie Paclay, Randy Castro, Roger Ramirez. Kanto'y pagayam yu, Joffer Anas Basit. Insurat para iti radyo ni Steph Mero. Yan iti direksyon, Virgie Paclay. Musika, kan computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo, ti NPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kanda ito yung estasyon. Agyaman kami, itingkay panang tarabay.